Good morning, friends. Ngasi 14 March 2019 gi Amazon quiz ki pungpham yaukhre ko ai ayuk khuding gi di nungti gi sum knowledge hengat na wa Amazon quiz ki video sidi adum thagat chage ko masim tang mayam dai thamjage aduga sidi sum koi gi question answer sing khangau si knowledge wangkhalan ji hai di marwaina general knowledge wangkhalan si ko aduga daw so dum yeng si haibagi damak en sum video si masim di ai sang na adum ayuk khuding gi hapsage aduga nungthin dana tek video thagat chage hai wa pham mayam thamjari aduga laireng ngasi gi Amazon quiz ki thamyo price si Sennheiser headphone saibon thamle ko ado masi ekhoi gi smart headphone hai tare wireless ni masi yeng lasi ko maruaina ai start changjare aduga maruaina knowledge wangkhal an si haibo pham sinai na mayam thamjari si aduna ngasi gi question number 1 Tour de France is an annual multi-stage event associated with which of these sports and later ko hai di sigi Tour de France haiba sahi khuding gi na pangthokpa multi-stage event oiba adugumba France ki masi sport makhalamani ko masi karamba event dano hari masi maruaina pangthokpasi adudi makhada pir si cycling adagi triathlon adagi F1 racing adagi marathon an pir singsi manungda masi maruaina cycling ni ko akogi cycle race ama pangthokpani masi France ka amadi magi akoibada naknana laiba country singa punna pangthokminai haina akoina sum thengajai ko aduna masi cycling khanbiro Sume, aduga question number 2 which of the following national park is located in Rajasthan makhada piriba koi national park singsi manung da Rajasthan da laiba national park to haibiyo hairi adudi asi sida lairiba si Nagar Hall national park adagi Bandhavgarh national park adagi Keoladeo national park adagi Kanha national park ana piri singsi manung da ahum subda lairiba Keoladeo national park haibase masini ko masi magi Keoladeo Ghana National Park haina so khangnei aduga hana ariba maming oina mase Bharatpur National Park haina khangnaramni haibare ko thengajai masi maroina maming chatlibsi sahi khudingi mangonda usiek makhal si sani kunthar romdagi hena sahi khudingi chaktare haiba adagi mafam dudai da uba phangi haibagi damak masi maroina maming chatpani ko onna masi ahum subda leiriba Keoladeo National Park si masi khanbiro masi Rajasthan da leibini Chume. Ado question number 3. Where in the human body is the occiput? Ana leireko. Masi hariba occiput hariba masi sharu makhalamni ko. Akoige miyoi bigi hakchang da hariba sigi occiput aiba sharu si karai de yawbuno hari aidi maroina stomach adigi head back neck ana piri singsi manungda masi akoige miyoi bigi ko ki maning thangmada yawba adugumba saru amani masigi occiput haibse wandana head si khanbirose sumeko aduga question number 4 damuk chatlasi aduga what is the chemical symbol of lead sidi am laiman jre me amne na khangbiramgani lead ariba asigi chemical symbol si karino haire odi mathak ithang thang lairiba pb haibsini ko pb asigi magi long form di plumbum haibni samjilaga pb hana masi khanbiro ko sume aduga question number 5 last key made in 1888 the Roundhay Garden scene is known to be the world's earliest surviving motion picture film and later how long it is and appear ko aduga masi 1888 ta semkiba adugumba khogi arengba film haibtare arengba picture gi film masi mamingna Roundhay Garden scene haiba masi minute kya sang mano hairi magi asang basi makha da pirisi minute punate go ai masi yam nokning ba dugumba kari ai ni short film ma hai tare 3 minute 30 second adagi 2.11 second adi 15 second an piri sing manung da yamna angakpa amadi nokning boina 2.11 second se asi khak sang ya ahan basigi kwai digi leraba kogi motion picture film se sigi Roundhay Garden scene hai se 1888 ta semki bako adu masi France ki Louis Le Prince ko unupam semki ai ba khoina thengnejai gore ko chelna 2.11 second ji khanbir ko mayam sum tab do nokning drong masi ge short film ni ko 2.11 second khak sang ba aduna masi khanbiro sume sumaina loina pakhum pira matung masana well da lani automatically ko gi lucky draw da pusilani adu ga lucky draw da gi winner oiba mi du da ko gi prize pi bani ko haiba wafam simaina mayam da thamjage aduga winner oiri masa da soidana message tharakani email da tharakani adom winner oire adom gi prize ke damak claim tobiro haidana sumaina
ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯣꯂꯦꯖ ꯋꯥꯡꯈꯠꯅꯕ ꯑꯃꯥꯖꯣꯟ ꯀꯨꯏꯖ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯥꯎꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯇꯦꯛ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯟꯖꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯗ ꯃꯤꯅꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯅꯥꯎꯟꯁꯤꯌꯦꯁꯟꯗ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯑꯣꯜ